Au même moment, dans une forêt d'Auvergne, à proximité d'un lac de cratère, un homme qui s'était endormi au pied d'un arbre en fin d'après-midi se réveilla en sursaut. Sans doute avait-il senti la nuit le recouvrir de son linceul. Il frissonna, se demandant où il était. Il y a des moments dans l'existence où la question de penser autrement qu'on a pensé jusque-là se pose sérieusement, parce qu'il serait grand temps de percevoir la vie autrement qu'on la voit nous, sans quoi on se retrouve dans la capacité totale de voir, regarder, ne serait-ce qu'apercevoir ce que la vie, notre vie, après bien des malheurs parfois, est enfin disposée à nous offrir. Car, une chose est sûre, la vie ne fait pas que prendre, elle donne aussi, et beaucoup. Mais voilà, lui, l'homme de la forêt, n'était même pas en état de penser à sa vieille Méhari qu'il avait laissée garer sur le parking là-bas, à côté de la buvette, envahie par des touristes juilletistes. C'était surtout les deux tourtereaux, en train de recouler devant leur coupe de glace, qui l'avaient fait fuir dans leur ricanement mauvais de la douleur, revenue par leur faute. Lui, si peu enclin aux épanchements sentimentaux et si avare de paroles, n'avait alors pas su mettre de mots sur ces mots. Il était donc loin, bien loin de penser que ce drôle de sentiment qui lui envahissait l'âme, ça pouvait être l'amour. D'abord l'amour, ça n'arrive qu'aux autres. Et puis c'est mystérieux l'amour, et capricieux. Ça vient jamais quand on l'attend. Ça arrive soit trop tôt, alors qu'on n'est pas prêt à l'accueillir, soit trop tard, quand on n'y croit plus. Aussi, parfois il se cache derrière une souffrance indicible, se terre dans la clameur du silence. En tout cas, l'amour qui ne dit pas son nom, c'était pour lui, l'homme de la forêt, comme ces ronds dans l'eau. Il avait jeté un caillou dans le lac, comme ça, machinalement, sans réfléchir, ni eu le temps de voir le caillou couler, flop. Il savait que le caillou était là au fond, ou plutôt, il le devinait à cause des cercles à la surface de l'eau, et qui s'éloignait de l'endroit où le caillou venait de tomber. L'homme parcourait du regard ces cercles passant du plus gros au plus minuscule, comme ça, sans aucune autre logique que celle de l'amour, enfoui dans les tréfonds de son être. L'amour singulier et secret, non pas tel qu'on lui aurait appris, mais tel qu'il le pressentait, en même temps qu'il le chassait. Ainsi, de cercle en cercle, ça se précisait malgré lui. Mais il n'était pas encore en mesure de comprendre ce que lui disait sa souffrance de plus en plus aiguë, jusqu'à la plongée au plus profond du désespoir. Mais qu'elle se casse, putain, qu'elle se casse de ma tête ou je la jette. Je me jette à l'eau. Tout. Il aurait pourtant tout donné pour réentendre cette voix qui faisait la pluie et le beau temps sur sa misérable existence. Oui, tout. Mais il n'en était pas conscient. Et alors que l'air des grands espaces alentour devenait moins important pour respirer que cette voix au visage de petit chat trempé sous une pluie battante, il maudissait ces sales petites frappes qui lui avaient volé son portable. Il était là, debout, sur ses jambes flageolantes. Sa peau, ses muscles, ses os lui faisaient mal. Mais l'amour, c'est resté silencieux, comme la souffrance. Et il arrive qu'il passe par des chemins détournés, caillouteux, accidentés, au point qu'on ne sait plus où mettre les pieds. Voire une rupture suivie de nuits d'insomnie et de longues journées de chagrin. Et puis, un jour, vient la colère enfin, la délivrance. Il se souvenait à présent, tombé d'un coup, le sommeil l'avait saisi dans sa rage. L'instant d'avant, tous les noms d'oiseaux étaient passés, les insultes, les invectives, tous ces mots assassins qui, à coup sûr,
tue l'amour sans que le crime n'ait été prémédité. Oui, l'homme se souvenait maintenant. Il se souvenait jusqu'à la nausée de sa bouche sèche, son souffle court, son crâne si lourd au niveau de la nuque, cette barre sur le front, juste au-dessus des yeux, et son mal de ventre accompagné d'un chapelet de paix qui répandait dans l'air une odeur d'œuf pourri, même qu'il avait vomi sur ses chaussures. Son dos douloureux appuyé au tronc de l'arbre, les bras croisés, il se sentit devenir fou. Pourquoi s'est-il réveillé alors qu'il lui manquait la moitié de son être? Grondement de tonnerre, éclair. Ne savait-il pas que celui qui jette une pierre ou un caillou dans le lac Pavin déclenche la fureur des éléments? À cet instant, précisément, où l'orage éclatait et où des trombes d'eau du ciel s'abattirent sur la forêt en remplissant le lac prêt à déborder, la foudre frappa si fort que l'homme s'effondra, en même temps qu'il sentait le frôlement de cette chose qu'il n'avait pas su nommer, et qui d'ailleurs n'avait peut-être jamais existé, mais qui pourtant revenait dans l'éblouissement de sa réalité réelle, l'amour avec un grand A, l'amour absolu.